ti mangisagot ken mangipaay, aramid daytoy ana balitukan. Nangruna iti aldapan nakaipasngay, manubot a Kristo Jesus mangisalakan. Parabor ti Diyos Ama intay ibinglay, nangruna kakabsat na awanan na kurakay, ayat ti intay isak napsanga lubungan. Bilin day tati Mesyas ang naindaklan. Aginaldo si pupuso tay amang iburay. Aginaldo, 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 itdentay ti aming agundaway, kadagiti patpatgen ken papagayam, kay tati anak ti Paskwa ken kay papanan. Saan ka di na adayon ana saysayaat, timangted ako na dangin iti umawat, kunadapay nga adayon ang nagasgasat, ti parswa nga aglapla punusang kinaimbag. Aginaldo si pupuso tay amang iburay. Aginaldo, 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 itdentay ti amin agundaway, kadagiti patpatgen ken papagayam, day tati anak ti Paskwa ken kay papanan. Kadagiti patpatgen ken papagayam, day tati anak ti Paskwa ken